Hoi Tiere und schee, dass du widder do sats zu S-Junior. Und jetzt lauft do wenigstens mal das fette Windradl die ganze Zeit so dahie. Mir holen jetzt e bissl Aluminium, dät ich mal sagen. Schauen mer, dass mer mit dem widder runnerfahren. Dann laden mer unsere Batterie auf und dann geht das schee dahie, gut. Da ist die Höhle. Oh, ich hab mir jetzt halt Ding, ich bin so gespannt, weil jetzt gibt's ja dann bald anscheinend, also beim nächsten großen Update kommen anscheinend neie Rover. Und boah, die schauen echt gut aus. Jetzt fahren mer mal da so um und schauen mer da noch so e bissl. Ja, da muss es auch noch irgendwo Aluminium geben. Hallo. Also auf alle Fälle Kupfer, aber das braucht mer jetzt net. Kupfer, Kupfer. Kupfer über Kupfer. Da wo mer kein Kupfer brauchen, dann haben mer's en masse da. Ist mir auch schon aufgefallen. Da schau hie. Bitte, bitte net. Dankeschön. Mit das. Muss weg von dem Ding. Da schau hie. So, uns haben mer auch noch gleich. Den kann ich auch vorne anklemmen. Ist mir grad mal so aufgefallen wieder. Auf- und eingefallen. So. Upp. Da ist noch, da ist noch, da ist noch, da ist noch. Da ist auch noch. So. Jetzt ist, glaub ich, vorbei. Das, ja, schaut schon so aus. So, okay. Mach da zu, dass mer da wieder fahren können. So. Uh. E Menge Strom haben mer da. Ich find das irgendwie schad, dass das nimmer auflädt so direkt. Wenn ich das jetzt da hie tu, lädt's das dann auf? Ah, net, gell. Okay. So, jetzt haben mer einen Entdecker haben mer jetzt. Dann die scheiß Giftdinger. Da braucht man mehr Aluminium. Aluminium. Da, wo das kein Aluminium, wie's ausschaut. Hallo? Aluminium. Ich such halt eigentlich bloß e bissl Aluminium. Hallo? Natürlich ist da Kupfer. Kupfer brauch ich aber net. Geht's denn da schon wieder hie? Aluminium. Mei, da ist schon wieder. Überall ist das scheiß Kupfer. Aha. Das war ja wieder klar. What, was is denn do jetzt los gewesen? Jawohl. Okay. Do is anscheinend aa nix. Do kemmer her, gell? Mal schun. Hallo, Aluminium. Ja, e bissel Aluminium suche. Hallo? Ah ja, wenn ich im annern Bildschirm bin, is es e bissel schlecht. Ich seh ko Aluminium mehr. Is do irgendwo? Seh grad koans. Lass mal e bissel aufladen do. Is do irgendwo Aluminium? Ei, hey. Ja, do unten bringt's mir natürlich nix, weil du do keen Strom generierst. Danke. Genau so möcht ich des. Is do irgendwo Aluminium? Schaut net so aus, gell? Schaut eher schlecht aus. Do in der Umgebung. Wie schaut's do drum aus? Schaut's aa net gut aus. Gehn mer mal nur in die Richtung. Ah, do. Ich bin doch gscheit blind, hey. Ja, e bissel auszoomen do. Ah mei, wenn's direkt vor der Nasen is un ma sieht's net, gell. Des is schun des Schlimme. So. Un zwo Entdecker hammer aa noch. Jawohl. So. Nemme mer des mit. Aha. Schau hie. Frage is, wie viel hammer jetzt drin? Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Es gibt's doch gar net, dass mer so viel Zeig ham. Jetzt nemme mer uff die Seite. Nemme mer die do oben. Des do. Jetzt muss mer wieder gehn. Was hammer jetzt im Rucksack do drinnen? Was do noch? Des, ah, okay. Kann ich do, do hab ich wieder nix dabei, gell? Des is vielleicht net so gut. Was tut ma do jetzt? Die Energie kann ma zwar oba do. Hey, die hammer jetzt oba, is mir jetzt wurscht. Braucht ma jetzt sowieso net, oder? Schaue ma, dass ma noch zurückfinden. Do müsst ma, glaub ich, um, oder? Kumm. Muss ma widder do hinter irgendwie. So, wie war jetzt des do? Un do jetzt so gefahren oder gradaus? Grad keine Ahnung mehr, wo mir hin müssen. So, ah, do war des, glaab ich. Oder? Do so. Do so. Ich glaab, do gradaus. Ah, kumm schon. Hoff, dass des der Weg war. Na, des war er schon mal net. Merken mer's mal widder, wo mer net lang gefahren han. So, do müssen mer nochmal. Anders kenne mer eh nimmer hin. Ja, des schaut schon besser danach aus. Mein Gott, hey, fahr halt vorwärts, wenn ich vorwärts druck. Ich hoff mal, dass mer jetzt richtig han. Mehr als ich hoffe kann ich eh net, also. Ah ja, des passt schon. Ah ja, passt, jawohl. Jetzt kumm. Mein Gott. So, wie war des jetzt do? Jetzt fahren mer mal do viere. Ich glaab, des war aa do. Jawohl. So muss des laufe, oder? Dass mer do mal e bissel aufladen. Dass mer widder e bissel Strom han. Dass mer noch uffiekommen. Boah, jetzt han mer schon widder so viele Dinger, schon widder vier Entdecker. Die kommen einfach so daher. Aluminium han mer jetzt e bissel. Kann ma nur Strom einsammeln, gell? Wenn der do stehen bleiben tät, dann kann ma des. Hopp. Hallo, Wind? Wo is jetzt der Wind? Jetzt kumm. Nichts mehr so. Was is? Oh fuck, ich hab kein Strom mehr. Des is des Problem grad. Ja, dann muss ich fast aussteigen. Was noch? Hup. So, jetzt hat. Kumm schon. Jawohl, hammer widder schee heraußen un is nimmer so laut. Bitte, bitte du jetzt emol net rumspinne. Geht doch. Erstmal den da. Was braucht denn da bitte Strom? Ach, weil is mir hier, das is da umgegangen. Deswegen. Oh, das hätt ich auch wieder dinge müssen. Ja, da hinten geht grad der Strom net. Das is ein bissel ein Problem. So. Da hängt doch das Ding da. Ich hab so viele Teile, hey. Soll mer denn das alles erforschen? Da braucht mer fast drei für das ganze Zeug da. Den hammer dabei da her. Dauert nur e Stunde so, wenn das so weitergeht, aha. Wie lang dauert der noch? Ah, noch 22 Minuten. Den können mer wieder da her. Dann. Ah, das mit dem Strom, das is schon so e Sach. Hey. Jetzt los. Jetzt hat's auf einmal nimmer gegeben. Geht doch. Hä? Jetzt. Hör doch auf, die ganze Zeit zum Rennen. Kommst du einmal kurz an und dann spinnt's gleich, oder was? So, jetzt gehen wir einen großen Bogen rundum. So, wie viel Bytes haben wir denn jetzt überhaupt? Weil wir haben jetzt schon wieder bei 8000. Da kann man, glaub ich, das große Ding machen, oder? Das da, warte mal. Das kostet 8. Da lieber gern mal das große Ding machen, das da. Das is mir grad irgendwie wichtiger. Weil das können wir dann auch mal gescheit mal basteln, weil das haben wir jetzt schon so oft. Das da. Da haben wir so viel Kupfer inzwischen. Im Moment braucht man's eh nicht für was anderes. Also macht man's einfach so. Haha. Intelligent. So, komm. Da geht nix, weil wir keinen Strom haben. Aber ist halt klar, wenn man da nix her tut. Wieder weiter her. Diese Forschungsstation müssen wir noch mal nebenan anstellen, gell? Ernsthaft, muss das jetzt sein? Ja gut. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann morgen wieder bei Destiny oder bei was anderem. Also, Havidere.